Governu aprova ezekusaun estratéjia desentralizasaun administrativa no instalasaun órgaun reprezentativu podér lokál. Governu liuhusi enkontru Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál kona-ba ezekusaun estratéjia desentralizasaun administrativa no instalasaun órgaun reprezentativu podér lokál tinan 2025 to'o tinan 2028 nian. Medida ida-ne'e objetivu atu reafirma governu nia determinasaun hodi konsolida estratéjia desentralizasaun administrativa no kontinua prosesu instalasaun órgaun reprezentativu podér lokál nian. Rezolusaun governu ida-ne'e estabelese planu anuál sira husi tinan 2025 to'o tinan 2028, ne'ebé inklui instalasaun servisu balkaun úniku iha territóriu nasionál, reforsu institusionál autoridade munisípiu sira-nian, regulamentu lei sira ne'ebé relasiona ho podér lokál no atualizasaun baze de dadus resenseamentu eleitorál nian. Koordenasaun ba ezekusaun estratéjia sei sai hanesan responsabilidade Ministériu Administrasaun Estatál, ne'ebé tenke aprezenta relatóriu semestrál kona-ba progresu ne'ebé alkansa ona no dezafiu sira ne'ebé hasoru, hodi garante kontinuidade no efikásia prosesu nian. Rezolusaun ida-ne'e revoga rezolusaun governu anteriór númeru 45/2020, loron 9 fulan Dezembru, no tama iha vigór iha loron ida hafoin publikasaun. Adério Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.